Jæja, Kristján, hvað segja menn eftir svona jafnaleik? Já, svektir að tapunum. En við gerum bara alltaf mörg mistök í leiknum, finnst mér. Til þess að hérna að stela sem sigur eins og káringarnir gerðu en hérna okkur gekk ekki alveg nógu vel að gera það sem við vildum gera í leiknum, að sem við lögðum upp með en mér finnst ósanngjarnt að annað liði skildi taka allt í. Leiðu káringarnir ja gáðu þeim of mikið frið með boltann? Já, við gerum það. Við vorum kannski ágættir í fyrstu návíunum en svo þegar boltinn datt á grasið þá vorum við hvergi nálægt. Og það skildi svolítið að hjá liðanum. Við vorum ekki nógu grimmir. Ja, það sem að gerist þegar þetta vantar. Eru keflingar að byrja mikla vinningu fyrir þeim eða þetta svona kannski bara dagsformi? Já, mér fannst nú spennist ég kannski aðeins og hátt í byrjunleiksins sérstaklega. Þannig að svona, við vorum ekki alveg að ná rétt og jafnbæði. Við vorum aðeins að hlaupa vitlust í varnarleiknum en lögum það svo bara mjög fljótlega en svona Já, vorum ekki nógu samfærdi, en þetta eru auðveldir hlutir að laga, þannig að þetta verður bara fínt í framhaldinu. Þú varst með já, nýja unga menn með í vörninni? Já, Unnar hérna, tók stöðuna stóra sem er veikur og hann búin að spila mikið í vetur í deildabikar og hérna, það var ekkert mál að setja hann inn og hann kláraði þetta alveg eins og hann á að sér að vera. En þetta mark sem þau skoruðu? Já, við gerum bara hríkaleg mistök og það kostar okkur mjög dýrt, en svona þetta bara stundum. Leikunum gegn FH, hvernig kemur til með að móti vera liðið eftir fyrsta tapið og fá svo FH-ingarna í næsta leik? Já, það er bara fyrst og fremst að vinna út úr því sem við höfum verið að vinna að. Það er bara allt sem við höfum sett upp í öllum okkar leik, við höfum bara fylgjum því áfram þótt að hafa ekki allt gengið upp núna og þá gerðum við margt gott. Þannig að hérna, við bara lögum það og verðum tilbúinir í FA, það verður annar svona mjög erfiðu leikur. En ef við trúum að það sem við erum að gera, þá getum við gert ýmislegt. Við erum að tala lið sem þú út að stjórna núna og margir spáðu falli og við vorum að tala KR og síðan FA, tvö af svona topp liðunum. Eftir þennan leik í dag, hvernig meturðu svona gæði Keflavíkurliðsins eftir þessa fjóra leiki, svona miðið við spátnar og allt þetta dæmi? Já, sem liðseild þá erum við góðir og hérna erum kannski framar mörgum liðum í deildinni hvað það varðar og ef við vinnum saman sem lið og hérna bætum aðeins í hérna baróttuna og ná í hérna þá erum við bara á fínu róli og eigum alveg að geta haldið áfram að vera í efri hlutina.